Богослуженє служел професор доктор Яков Кулич, а сослужели єромонах Василиян Дамян Кича, парох коцурски отец Владислав Рац и капелан коцурски отец Даниил Задрепко. И попри нєвигодней епидемиолоґийней ситуациї, на богослуженю було досц вирних, гоч, гваря домашнї, вельо менєй як прешлих рокох. Кирбай чи бул векши чи менши є здогадованє праве тому шицкому цо як предки, так и терашнї ґенерациї кажди раз зоз обходом уключую. А то праве покутованє, то праве молитва и окреме на чесц Успеней Пресветей Богородици, же би нас Пречиста Дєва Мария, єй побожносц, були тоти цо нас буду руководзиц и за период котри пред нами, а нашо є буц розумно, розсудлїво вирни и мудри у чаше котрим ше находзиме нєшка. Мало людзе знаю же тота церква од снованя по 1820. рок була пошвецена Покрову Пресвятей Богородици, кед є пременована и пошвецена Успению Пресвятей Богородици. Нєшкайши кирбай прето 200. по шоре, а означує ше у подобней епидемиолоґийней ситуациї як и пред 200 роками. Теди на тих просторох пановала колера, а нєшка коронавирус. Медзитим, домашнї ше наздаваю же як цо победзена єдна, так будзе и друга хорота и же уж на рок годни означовац тот дзень торжествено и у полним обсягу.